Lalela, angifani nalamanye emantfombatana angihungulwa kutsi udvumile eSouth Africa yonkhe. Kumele usebente ngekutimisela kuze utfole konkhe loku, asho ngekumoyitela Zinhle atikhomba umtimba wakhe lomuhle. Oh my God! Aphindze ahambise lugalo kusuka emphumulweni ayophuma esilevini saMusa. Wabuya Zethu wamangala kubona Musa. Kona uvile kutsi ufundza khona lana mane nje bekangakase ambone. Hawu Musa unjani? Nguwe lo? Hhohho. Nahlekelela niyatana yini? Wacakeka naZinhle wabuka Musa wabuka naZethu. Yebo, uyintfombi yakhe yini wena? Kusho Zinhle. Wahleka Musa watsi abeme laba bobabili. Okay, Zinhle, lona nguZethu umuntu wasicelo. Zethu lona asengakacedzi watsi Zethu besekamtshelile ukuthi nguZinhle. Watsi makeva loko Zinhle wamamatseka wabamba mlomo. Nguye lo Zethu lo? Oh! Wasukuma Zinhle wamgona wamanga Zethu Wamangala Zethu kutsi kwente njani. Lalela, Sicelo bekahlala ekhaya. Watfolwa ngubabe emgwaceni bekahlala akhuluma ngawe Sicelo. Njalo makacedza kufonela wena bekaba nalenye intfokoto lengeke itsengwe, kuchuba Zinhle. Wajabula kuva kutsi Sicelo akazange amkhohlwe nangalelinye lemalanga. Bavele bahlala bonkhe, Zinhle wadvonsela Sicelo wamtjela kutsi Benta tifundvo letifanako naZethu futsi sebangani. Musa wacinisa amagama kuZinhle wakhombisa kutsi utimisele ngaye yena yedvwa vo. Kwaba nzima kodvwa wagcina avumile Zinhle ngoba naye bekatifela ngaMusa kodvwa bekangafuni kukhombisa. Julie washiywa sikhatsi ngoba bekasemuva kakhulu esikolweni futsi neminyaka beseyihambile. Bangasamvumeli kutsi abuyele esikolweni ngenca yekutsi semdzala. Kwaba buhlungu kakhulu kuye Juli. Mamsonto waba sisekelo sakhe wamcinisa kepha sikhatsi besesihambile. Yebo yena udlalile ngesikhatsi angafuni kuva uma akhutwa kepha nyalo sikhatsi sesidliwe inja. Kwaba mnandzi empilweni yaSicelo naMusa sebatfole netintfombi ngala benta nema-double dates bavakasha etindzaweni letimnandzi kanye nasema-mall. NakaMkhize bamjabulela Musa ngoba bekacinisela etifundvweni nasebholeni. Ngekuhamba kwesikhatsi wakhona kutsenga imoto Sicelo wacedza matikuletjeni wakhe ngendlela lenhle naye wayojoyina bangani bakhe enyuvesi. Sicelo wakhumbula liphupho lakhe lekuba nelicembu lakhe. Wabona kuncono alicale kwanyalo njengoba naye asakhona kwenta imali futsi bangamsekela. Wavula licembu Sicelo ekhaya wafisa kulenta lifane ne-academy le bekungiyo umsusa wako konkhe loku. Batse basatikhiphile Musa naSicelo netintfombi tabo lebesebatibita ngabo-ZZ, Zinhle naZethu. Watsi Sicelo kunesitsembiso le wasenta ucela bahambe bonke ayogcina leso sitsembiso. Baphuma bangena emotweni. Konke labahamba khona bayabukwa ngoba badvumile. Bajikelete etitaladini taseJozi. Zinhle naZethu bamangala beva nebuhlungu uma babona labafana labahlala emigwaceni. Ngike ngayiphila lemphilo lena. Ungati kutsi utolala udleni Ungagezi uhlala ungcolile, kusho Sicelo baloku bachubeka ngeluhambo lwabo. Weva buhlungu kakhulu Zethu kubona indlela bekaphila ngayo Sicelo. Kubeketela nekwati kutsi ufunani kuyasita kakhulu. Futsi uMdali uhlala akhona usibukile sonkhe. Watsi makasamile elobothini wabona kundlula lomunye walabahlala emigwaceni advonsa itiloli wambukisisa lavula lilobothi wandlula wamisa imoto eceleni. Wehla wagijima. Bamangala laba kutsi kwentekani. Wamemeta Sicelo, Spijo! Spijo! Wakuva loko Spijo wema wabuka kutsi ngubani lombitako. Hhayi akamati lo muntu ngoba ubukeka ahlobile futhi netimoto tiyamsitha akamboni kahle. Awele mgwaco Sicelo acondze kuSipitjo ngekuhleka kwenjabulo. Wahlikihla amehlo Sipitjo wamcala phansi wayofika etulu. Ngiyaphupha yini? Sicelo, nguwe lona? Hhayi angitsembi. Wasondzela bagonana wakhala Sipitjo. Wakhipha liphephandzaba esikhwameni selijazi lakhe wanika Sicelo. Walivula Sicelo watfola kutsi sitfombe sakhe adlala ibhola. Babe sebafikile boMusa ngoba besebamangele batfola Sicelo sekehla tinyembeti abuke liphephandzaba naSipitjo uhlengetela tinyembeti ngalokunjalo. Batibuta kutsi kungani. Wabakhomba lesitfombe Sicelo wasula tinyembeti. Kufika kwami kulemigwaco kulelive lengingalati, lomuntfu lona lenimbona lana nguye lowangisita kakhulu wangivikela yena naThimene. Lona nguSipitjo ligama lakhe, kusho Sicelo ava asula tinyembeti. Watjela Sipitjo kutsi laba lahamba nabo bobani. Wabuta kutsi ukuphi Thimene. Wabuka phansi Sipitjo. Eish, Thimeni bamgwaza ngulabanye bafana lebekalwa nabo. Sekuneminyaka lemibili ashonile. Ngibonga ke kubona futsi besengitsi wangikhohlwa. Leso sitfombe ngiso lebe lebesingikhumbuta wena besinginika litsemba kutsi utobuya. Kusho Sipitjo amoyitela bahleka watsi Sicelo abahambe bonke ayobona lahlala khona. BoZethu naZinhle bahambela emuva watsi Zinhle kuZethu, Utfole indvodza lenemusa lelungile kakhulu, akabambelele kungenjalo batamtsatsa. Bahamba bonkhe baya endlini lahlala khona Sicelo, wafika wageza Sipitjo bamupha netimphahla letihlobile wagcoka, benta nekudla badla. Zinhle utse makafika ekhaya kubo watjela Khulekani ngesento saSicelo. Kwamtfokotisa loko Khulekani ngoba udlalile indzima ekukhuleni kwaSicelo. Ngetikhatsi lokuhle lesentelwa kona siyafuna kukwenta kulabanye. Ngulendlela imphilo kumele ibe ngayo. Lona mhlaba bewungabancono kakhulu kutsi siphile kuwo. Sicelo wacela Sipitjo kutsi ahambe naye emakhaya. Wavuma Sipitjo ngoba bekete umndeni, batali bakhe bashona futsi bebangasibo bakulelive. Wafika ekhaya kubo wachazela make wakhe nababe wakhe kutsi Sipitjo umati njani. Mamsonto wambonga Sipitjo kuvikela umntfwana wakhe ngetikhatsi letimatima. Kube bekungulabanye ngabe bambulala. Uyati kube Ngafana nawe Sicelo, ulungile bhuti wami, kusho Judy. Wabuta Sicelo kubabe Juluka kutsi kwakhiwa kwe-academy kuhamba njani. Ewu, kona kumatasa impela mfana wami. Kungasikudzala sitawucedza. BoSiphesihle bayoba bagijima lapho. Phela ngibahleli entsanyeni labomeselani kuhle kwesikweleti. Khululeka wena, bangati kahle, ngeke bacale bakhekheleze ngingabacosha nyalo ngicashe labanye, kusho Juluka, bahleke bonke endlini. Sekugcwele imfudumalo kamake Sonto kanye nenjabulo. Sicelo watfola tindzaba tekutsi makuvala umncintiswano wendzebe lenkhulu, ufunwa licembu langale kwetive. Wabita mndeni wakhe Sicelo wawatisa ngaletindzaba. Ewu, tihlatsi besetivakashela tindlebe kaMdluli. Anti, yo, Sicelo phela sewuyodlala ngale kwetive. Ekugcineni mntfwana make tintfo timuhambela kahle yati. Judy akhuluma na-anti Sibongile ecingweni. Kuhle loko. Ngasho kutsi Sicelo utokwenta lokukhulu kulomndeni, kuphendvula Sibongile. Bacedze bavalelisana. Wabuta Zodwa kutsi kwentekani, wamtjela Sibongile konkhe. Wavakala ancapha Zodwa waphuma watsi uyabuya. Wacondza kulesinye sigodzi. Wangena kulelinye likhaya uyabona nje kutsi lana kukhona lokukhona. Wakhulekela Zodwa kwavela lomunye sesi wamamukela lo sesi wamkhomba endumbeni. Washona khona wangena kuleyo ndumba kumnyama kugcwele tikhumba, mitsi, tikobho tetilwane uyabona kutsi lena inyanga cobo. Kwavakala livi litsi angasabi, akahlale ecansini. Wahlala Zodwa ahlahle emehlo. Naye ngatsi utfukile. Nkosi yami kumbe ufunani? Bambuta kutsi ufunani, wachaza Zodwa kutsi ufuna mutsi tsite wenta muntfu angaphumeleli. Yo, ewu. Vumani nina bogogomkhulu nina matfonga lase lesekakhotsamele. Wentfombatane utsi uyadiva kahle. Futsi wakuphi lo muntfu lofuna kumbopha? Umcitsele impumelelo? Kubuta lenyanga. Yebo makhosi ngiyadiva ngulomnye mfana inkinga utenta ncono emndenini manje ngiyabona utohlupha. Wenteni lomfana? Atfule kancane Zodwa ngoba angati kutsi utawutsini ngoba vele kute lokubi Sicelo lakwentile. Lalela ke ntfombatana, ngitakunika lona mutsi. Kutawutsi ngo-12 ebusuku uphume ngaphandle uwuphuphutse bese ukhuluma loko lofuna kwenteke. Tsatsa ke nawu hamba, ungabuki emuva ungavalelisi futsi, kusho lenyanga imnika umutsi tsite. Wafaka esikhwameni Zodwa waphuma wahamba. Sibongile besekabuyile kaMdluli ngoba bekasacabene nendvodza yakhe ngetindzaba taJudy. Watsi makabuya Zodwa wambuta Sibongile kutsi ubuyaphi kodwa Zodwa watfukutsela watsi yena akabuti muntfu kutsi uyaphi noma ubuyaphi. Watibuta Sibongile kutsi kwentekani ngasesi wakhe. Kwatsi ebusuku Ngalamabili wavuka Zodwa waphuma ngaphandle ayokwenta loko latjelwe kona. Ngebhadi Sibongile wawuva umsindvo wesivalo ngoba phela bekangalali kahle ngenca yekulwa nemyeni wakhe lamtsandzako. Wavuka afuna kubona kutsi yini kungenteka tigebengu? Waphuma egumbini lakhe wacondza egumbini lekuhlala. Wabona intfo itsi vili ngale kwelikhethini. Wavula kancane likhethini, wabona kutsi nguZodwa nanguya ajikela ekhoneni lendlu. Wafika kuSibongile kutsi amlandzele. Washo aphuma ngemnyango ngekunyonyoba kuze angatovakala. Wafike wahlola. Makatsi weva Zodwa akhuluma atsela intfo esandleni ayiphuphutsa. Walalelisisa kahle weva Ngifuna Sicelo angaphumeleli, konkhe lakwentako kube lite. Nale academy layakhako iphuphe nje ingayi ndzawo, nakhona phesheya angayi kumphelele nje konkhe. Sibongile wakuva konkhe loko watfuka wabamba mlomo wabuyela endlini kwabanzima kutsi alale. Makusa ekuseni wambuta kutsi bekayephi itolo kodvwa Zodwa wangaphenduli wahamba. Sibongile naye wahamba waya kaMamsonto ngoba acabanga kutsi utoba nelicala uma kungahle kuvele lokubi kuSicelo nakube yena uyati. Watsi makafika watitsela kuJuluka lobesekavukile. Hawu mntfwanababe ekuseni kangaka ngatsi utobika sisu kwentenjani? Ukucoshile yini Zodwa phela ngiyamati loya akatsatsi kahle, kusho Juluka. Cha bhuti, yini ke ngathi ubone isipoko. Wamtshela Sibongile konke lakubone ebusuku. Kwamtfusa loko Juluka watsi akahambe abuyele ekhaya yena utobukana nayo lendzaba akafuni futsi bayive laba labanye. Wajika Sibongile wabuyela kubo. Kusenjalo wavela naSicelo ngoba bekumele baye lakwakhiwa khona ngembi kwekutsi abuyele eJozi. Eh uyabona Sicelo mfana wami, njengoba wenta kahle kanje kumele wati ukuthi titsa atijabuli. Ngako ke uma uyindvodza ubetsela tikhonkwane emtini wakho mfana wami. Ukhuluma njena bayahamba bayogibela emotweni. Ngako ke kumele sijike ndzaweni tsite kuze uqiniswe njengoba uneluhambo lwekuya ngale kwetive. Ngiyati nginguyihlo futsi ngimdzala, wena nje khululeka. Avume Sicelo, bahambe kuyobona sakhiwo sakhiwo. Bekusifiso sakhe Sicelo sekuncedza laba labaswele, kungako akha lena academy. Uma siphila, kubalulekile kutsi kube nalapho sitsembele khona. Kungaba kusesontfweni noma-ke kutsembela esintfwini. Kumele wati kutsi uma simo sime kabi ukhuluma kubani. Batsi mabacedza i-academy bahamba. Watsi Juluka kumele bayohlola indlela yaSicelo kutsi ihlobile yini noma njani. Bafika kulomnye muti babangenisa. Nguloku ashaya ematsambo logogo. Wabonakala anikina inhloko. Vumani bo, siyavuma. Ewu nina boMdluli kubi lana. Umfana lona usengcupheni. Kunemuntu lolwa naye. Vumani bo, siyavuma. Umfana lona abafuni kumbona aphumelela. Kodvwa sitayilungisa lendzaba. Ngeke ihluphe kakhulu futsi nisitile kufika. Ewu bekutoba kumbi impela. Kakhulu futsi. Siyavuma makhosi, manje ngubani lowo muntu ngitobukana naye mina mathupha, kusho Juluka sekakwatile. Umane uyasho ngoba uyamati kahle kutsi ngubani. Sicelo leso sikhatsi utfukile uphelile ngala umangele. Cha ndvodzana, yehlisa moya. Utativelela yena. Yekela konkhe kimi. Nine tsatsani loku nihambe nako. Asho abanika intfo tsite abalayetele kutsi bayisebentise njani, bacedze bahambe. Mdali, nguwe lohlela timphilo tetfu. Mayenteke babe intsandvo yakho. Kungenteki kutsandza kwemuntfu walana emhlabeni. Umthandazo waSicelo. Kuba buhlungu uma imindeni ivukelana kugcine kufike kulesigaba. Nyalo umuntfu nemuntfu kumele ativikele tukwelilunga lemndeni. Akusiyo nakancane imphilo leyo. Kwaba buhlungu kakhulu kuZethu lapho Sicelo sekahamba kepha wamtsembisa kutsi ngeke amkhohlwe ngoba amtsandza kakhulu futsi akatiboni analomunye ngaphandle kwakhe. Bekutsi njalo makanaZinhle kufike Musa eve buhlungu Zethu ngatikhatsi bebamhleka laba batsi ngumahamba yedwa. Yakhiwa yaphela i-academy kwamjabulisa kakhulu loko Sicelo nemndeni wakubo. Kodvwa kuZodwa kwaba tindzaba letibuhlungu watibuta kutsi kwentekeni ngoba uzamile kucitsa konkhe loku. Wabona kutsi licebo lakhe alikasebenti. Uma Simakadze avumile akekho longaphikisana naloko. Wabuya Sicelo ngemalanga ekutsi kuvulwe i-academy yakhe. Wamema umndeni wakaMkhize nebaphatsi be-academy lacale kuyo ngoba basayina sivumelwano sebudlelwano naye. Wamema nebangani bakhe belicembu bekalidlalela. Kwaba mcimbi lomkhulu lowahlanganyelwa nangungcongcoshe wetemidlalo eMpumalanga nelikhansela lakhona eNkomazi. Wakhuluma Sicelo wabonga wonkhe umuntfu lofikile wabonga nawonkhe umuntfu lodlale lichaza emphilweni yakhe. Ngibonga kakhulu kuba kaMkhize, kuSpitjo umngani wami, kube kube ngumusa ne-academy. Wonke umuntfu kahle hle kubonga lokumcoka nalokukhetsekile ngikubukisa kumake wami. Ngiyambonga loya mfelokati, asho amkhomba. Kutse babe andlulile wachubeka wayibamba ishisa wasivikela emaphikweni akhe kuhle kwesikhukhukati. Ngiyabonga make nakuwe babemncane Juluka. Ngiyanitsandza futsi kakhulu. Wasondzela kuZethu waguca wacela Zethu kutsi amshade. Kwakhala amakhwela nemiliningwane kwavakala bovuma vuma. Wavuma Zethu kwehla tinyembeti wajabula naye make Zwane ngoba naye bekakhona. Kwaba sikhatsi langeke asikhohlwe Mamsonto empilweni yakho. Sicelo wacasha Sipitjo naye babe Juluka kutsi basebentisane nalabo labatawucecesha nalabatawuphatsa leyo academy njengoba yena angekho dvute. Mfana wami, kuhle lokwentile, chubeka njalo, kusho Khulekani.